Khuna April talni 17 tarik chini Khowai district gobo TTADC election ni vote lekhajaknai. Phungni 8ta thampuruni simi chini boro tinta jagani vote lekhajaknai. 9 Asharambari Halahali, 12 Ramchandra Ghat Khowai o, 11 Teliamura Maharani khe Teliamura o wngnai. Khowai o khe 10ta table set tongnai, te panch round bai khe vote lekhajaknai. Teliamura khe 8ta table tongnai, oro khe che round bai lekhajaknai. Joto political party no twi meeting khlaijakha. Tei vote lekhamani joto raida no twi bo sajakkha. Tei aboni logi chwng joto security bai bo kok salaikha. Vote lekhamung ni phataro job party ni bagwi no thai eba khe jaga songwi rwjakha. Te joto borok ni bagwi result saklaijaknai. Ang sakbaithang joto party ni adong sang bai kok saka te kaham kwrwng khe painani bagwi borokno koimung narakjakha. Te norokno kwrak khe sajao, kebo jodi chaya samung khlai khe eba khlainani nai khe daktino bini bagwi action naharjaknai. Chini oro Tripura Police, TSR te Central Forces kuplung khe oro rwijakkha. Tei chini yago nangmani bara forces thango. Joto voter, joto candidate te ADC ni phataro tongnai joto lukuno kok rwio. Chwng kaham khe no tayar wngjak o vote lekhamung kaham khe phaimanna bagwi. Hambai. Dhanyabad.